بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم السلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين ويا رب العالمين اللهم آمين أما بعد إذا تشكن يودي أدمي باميا نيكو مونماميا نيغي نيماغي ميا كميا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين كني جنرو فاميا لبيرو الله شمعي مهجونا ربي بيان ده بيسون كوين يا جابابي كني جنرو အတူတူကလေ့လာမယ်ပညာရက်ကတော့တီရာအတ်ကူရ်အာန်အလ်ကရီမ်ကူရ်အန်ကျမ်းတော်မြတ်ကိုယူဖတ်တရစေခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်အင်ရှာအလ္လာဟူတအာလာဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဆက်လက်ပြီးတော့ယူဖတ်မယ်ဆူရာကတော့ဆူရာတူအတ်တာရီကာဆူရာတူတာရီကာဖြစ်ပါတယ်ဒီခဲ့တဲ့သင်ခန်းစာမှာကျွန်တော်တို့ဒီဆူရာတူတာရီကီကိုအာယတ်တော်တိကနေ30ထိကျွန်တော်တို့ဖတ်ယူလေ့ကျင့်ခဲ့တယ်ပြီးတော့ဒီအာယတ်တော်များရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုလည်းတက်ဖ်စီရ်အဓိပ္ပာယ်ကိုလည်းကျွန်တော်တို့အတူတူကလေ့လာသင်ယူခဲ့ကြတယ်ဒီဆူရာဟာအာယတ်တော်ပေါင်း19ပိုက်ရှိပါတယ်အဲ့တော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့7ကနေပြီးတော့စက္ကွန်ပေါ့နော်စတိကနေစက္ကွန်ကျန်ရှိတဲ့ဒုတိယအပိုင်းပေါ့နော်ဆိုတော့သူသွားတဲ့ပေါ့ဒုတိယအပိုင်းကိုကျွန်တော်ဆက်လက်ပြီးတော့အင်ရှာအလ္လာဟ်တအလာစတိကနေစက္ကွန်ကိုအဖတ်ယူလေ့ကျင့်ပြီးတော့ဒီအာယတ်တော်စတိကနေစက္ကွန်အာယတ်တော်များရဲ့အသေးပေကိုကျွန်တော်တက်စီးလေးပေကိုဆက်လက်ပြီးတော့ကြည့်ရှုပါမယ်အင်ရှာအလ္လာဟ်တအလာတော့ကောင်းပြီကျွန်တော်တို့အာရတော်7ကနေပြီးတော့စက်ခွန်ကြီးကိုတအားရချင်းစီကိုတက်ခတလေလေဒူတကယူဖတ်မယ်ကျွန်တော်ဖက်ကနေတိုင်ပေးမယ်အရေးကြီးတဲ့အဟ်ကမ်ုတဂျူဝီဒ်မခါရဂျူလ်ဟူရူဖ်ဝစီဖာတူလ်ဟူရူဖ်အခေယာများရဲ့အတန်ထွက်တဲ့မခါရဂျ်နေရာများစီဖာတ်ဂုဏ်ရည်များအတန်ထွက်တဲ့ပုံစံအရေးကြီးတာနဲ့ကြုံတွေ့လိုက်လဲတခါတည်းတတိပေးသင်ပြပါမယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အကမ်မူတဂျူဝီတဂျူဝီရဲ့ဥပဒေအရေးကြီးတဲ့ဥပဒေများကိုလည်းအင်ရှာအလ္လာဟ်တအလာအရေးကြီးတဲ့ကြီးတယ်လို့သင်ပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။နောက်ပြီးကျွန်တော်တို့အာယတ်တော်စတိအဲ့တော့စတိကိုဒီလိုကဖတ်ကြရအောင်أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم အဲ့တော့အခုကျွန်တော်တို့ကကုရ်အန်ကျမ်းတော်မြတ်ထဲမှာဆူရာကန္ဒာဘောင်းတစ်တလီ134ပုဒ်ရှိပါတယ်အဲ့ဒီဆူရာ134ပုဒ်အားလုံးထဲမှာဆူရာတုတောဘတ်တိသို့မဟုတ်ဆူရာတုလ်ဘရာအတိအဲ့ဒီဆူရာမှာလွဲ၍ကျန်ရှိတဲ့133ဆူရာပဲဆူရာပဲဖြစ်ဖြစ်အစကနေပြီးတော့နော်ဆူရာတပုတ်ရဲ့အစကနေဖတ်ရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကအာဥဇူတအာဥဇီရဲ့ပ
basmala bismillahir rahmanir rahim pha ya ma phit par de at ta'awuz ka ro wajib pha ko pha ya me surah de pau ye asa ni pha yin le bismillah pha ya me to ro surah de pau ye ale ka ni pha lo shi yin bismillah pha se ya ma lo bu a'uzu at ta'awuz lo kho de a'uzu billahi minash shaitanir rajim pha bu de wajib phit de bismillah ka ro pha yin le ya de ma pha yin le ya ba le to do sura de pau ye ale ya ni phat de kha ma ake ywe ko sa phat de aya do ga allahu shin mye i chi che mu allahu shin mye ye upade mya ne patat de so lo shin bismillah phat yin po tin do le phaw pyan jaw ba me sura ye ale ga ni sat phat yin atauz ka do phat ko phat ya me to do bismillah ga ဖတ်လဲရတယ်မဖတ်လဲရတယ်ဒါပေမဲ့အကေ၍ကိုစဖတ်တဲ့စူရာတပုတ်ရဲ့အလဲကနေစဖတ်တဲ့အခါမှာကိုစဖတ်တဲ့စပြီးတော့ဖတ်ယူတဲ့အာရတော်ဒီအလ္လာဟူရှင်မေရဲ့ကြည်ကျင်မှုအလ္လာဟူရှင်မေဒီအမိန့်တော်များနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဘတ်စမလာလို့ခေါ်တဲ့ဘစ်စမီလာဟ်ရာဟ်မန်နီရာဟီမ်ဖတ်ရင်ပို့ပြီးတော့ကောင်းမွန်တယ်ပို့ပြီးတော့တင့်တော်တယ်အကေ၍အလ္လာဟူရှင်မေရဲ့ပြစ်ဒဏ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့အယ်ကူဖာမူနာဖီကူရဲ့ညင်းပယ်ခြင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတော့မဟုတ်အယ်ကူဖာအယ်မူနာဖီကူန်အဘောဒူအလ္လာဟ်ရှင်မေကပြစ်ဒဏ်ချမှတ်တဲ့အလ္လာဟ်ရှင်မေကအမျက်တော်ဆူးရဒေါဒဖြစ်တော်မူတယ်ဆိုတာနဲ့ပတ်သက်တဲ့အာယတ်တော်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘစ်စမီလာနဲ့ကျွန်တော်ကမဖတ်ရင်ဘူးကောင်းဆိုတာတပုတ်လေးနဲ့စဖတ်ရင်နော်အဲ့တော့အခုကျွန်တော်တို့အာယတ်တော်7ပေါ့နော်7ကနေ7ဒီဆူရာတူအတော်ရေပေါ့ဒုတိယပိုင်းပေါ့နော်ပေါ့ပြီအာယတ်တော်7အာဥဇူဘီလာဟီမီနရှ်ရှေဒါနနီရာဂျီအာယတ်တော်7والسماء ذات الرجع was singo atan san bi yame no ra kha wa was sama adi ma sin na khu shi de patthama sin ga sa kin na was sa kin na patthama sin dutiya sin ga sa maftuha fataha shi da boma ero quran jan no met the ma quran jan no met ta maka arabi bo no alughatul arabi sa bi ma bo no ekhya ta khu ye bo ma shadda tu mu tashdid lo kore tashdid don lo kore shadda don lo le kore shadda wdd li bo no a de lo shi de so lo shin a di ekhya nalon sin nalon shi de bo ပထမကစာကင်နာဒုတိယကမုတဟာရီကအဲ့တော့ပထမစာကင်နာဖြစ်တဲ့စီကိုအတန်ဆန့်ပေးရမယ် was အဲ့ဒီအတန်ဆန့်တာကိုရခါဝါလို့ခေါ်တယ်နော်ကျွန်တော်တို့စီဖက်တူလ်ဟူရူဖ်တဂျွီဒ်ပညာရဲ့မှာစီနီရခါဝါကုံကြီးကိုပိုင်ဆိုင်တဲ့အခေယာဖြစ်တယ်ဘာဖြစ်လို့လဲသူအတန်စီးစင်းတယ် was yajri sawtu harf sin sin ya ta season ne ne aro di lo le was samai a khaw so ya me mad wajib muttasil was samai zatir rajir والسماء ذات الرجع ذات الرجع جينغو بيتين رجع بيدو عين نو سو عين ثوب بي يامي نو ذات الرجع ayat number 7 wal ardu aw aru aw wal ardu zatis sadr
ذات الصدع دال غولي بدينا قلقلة صغرى ذات الصدع آية دوسنة والأرض ذات الصدع ذات الصدع كنا سينلو بي رخوا واشي دي اتان سامة اتان سيزنة ذات الصدع ذات اتان سامة يعني والأرض ضي نو والأرض ذات الصدع والأرض ذات الصدع والأرض ذات الصدع آيات نمبر 7 إِنَّهُ إِنَّ نُونِيَ نِيدًا سُوَيْبِيَامِ إِنَّهُ ero di nun mushaddada gunna lo kore di ubri ye name bo no ero di nun mushaddada gunna so ra ga nun ye apaw ma tashdid shadda shi de nun ero tacho sia sia ma ri ga tin me de pa tin me de le so lo shin nun mushaddada so na khaw so ya me de a la long wa ma de di gunna ma na khaw so ya me so ra ga a immatu الأئمة في التجويد في القراءات قراءات قرآن جانو يقول يبهد قراءة بنا شمية تاني بيو بسمية شمية مشي بيو غنى نو غنى قلنا قو سويا مسورة ليس سمت أي رواية تقول تمد الغنة بمقدار حركتين غنى قو حركتين نقو سويا مسورة لنوا رواية مشي بيو سرورة تمنوم صلى الله عليه وسلم غنغو حركه نكوبه سويكه ده سورا مهو ايرو غن نكاو سويا مي سوره بيو سو مو دي مشي بو ممان كان مو ري وايا مشي بو غن دي اشي اتو شي نون غا اشي اتو 4 ميو شي ده الاكمل الكامل الناقص ان انقص بيرون 4 ميو شي ده ايرو ديا اشي زون مي نون ني ابو ما تشريح شي لو شي اشي زون innahu ba nakaw soya ma le chanaw lo nakaw la tong khaw la elo kulama pinya shin mya ga ma tat mat khe bu da bi me ko swae de dabawa na quran jan lo me ko phat de suratu tilawati myan nong tong myo shi de tahqiq atadwir alhadar phi phi li phat da ye ale ale phat da ye ne ne myan myan phat da ye di tong myo be shi de di tong myo ma mon di pi lo ko ye ko ma phi phi li phat yin innahu swear ari nei raw me ale ale so lo shin innahu ne ne myan na so lo shin innahu la qawlun fasl ko ye myan nau di tong myo paw ma mu di pi lo ni dan nun ye ni dan ko swae bi ya me a lo innahu la qawlun fasl fasl swat adan season swae swae da mon no san be ya me rakhawa shi de fasl fasl innahu la qawlun fasl aya do 73 bian phat me no innahu la qawlun fasl innahu la qawlun fasl innahu la qawlun fasl fasl innahu la qawlun fasl ayat number 7 wa ma huwa bil hazl
وما هو بالهزل Ayat Osali, Sapani Varide, Pempo Medical. Wama hua bil hazl. Wama hua bil hazl. Ayat number 5. Innahum yakiduna kaida. Innahum yakiduna kaida. Ayat 5. Innahum yakiduna kaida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 . Ayat number 6. Ayat number 6. Wa akidu kaida. Wa akidu kaida. Kaida. Da ko yet dai kha ma atan o ko phwin ye le nei ye me no. Atan o ma pai mi sin na atan o pai lai mi so lo shin hamza atan thwat la me hamza atan thwat la ro ko wa quran jan no myet de ma di ayat do ma hamza ta ku po twa the lai de lo chit daw me a lo wa akidu kaida da atan o le ko phwin ye le ye me ma pai mi sin na wa akidu kaida Wa akidu kaida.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  Kami now so ayado sekon ayado number sekon no fama ma hayadan le san bi ya me no kuna sin ne so de lu be fama hilil kafirina amhilhum ruwaida فَمَهِّلِ الْكَافِرِينَ أَمْهِلْهُمْ رُوَيْدًا فَمَهِّلِ الْكَافِرِينَ أَمْهِلْهُمْ رُوَيْدًا
فَمَهِّلِ الْكَافِرِينَ أَمْهِلْهُمْ رُوَيْدًا. Alhamdulillah. Dan solusi ini jenuru surat At-Tariqu diabain ayat roh setika ni sekonggu jenuru payu lila ke bibi roh di surah tebuk dong mono pikirnya dengan saya kini dengan saya nabain mono roh nabain ku jenuru bizong ke bibi Alhamdulillah roh insyaAllah ta'ala jenuru ku dua di surah At-Tariq dunia baik ayat do setika ni sekong ye dewe ku jenuru cijaya ero surah At-Tariq At-Tariq jenuru pikir dengan sama jenuru lila tishi kere time no At-Tariq suraga di lingwin taupabi syaitan ku launjuan zire je Langsung jadi nak ada ya c, c nak ada ya, bukan? Kalau di ni ama dekut dari pejalan aga di mayungji de al kuffaru wal musyrikun kafir musyrik ni aga, nampun aku mukang ni ama nya c ama c cuy ramai lusin terus apa dulu wish sudang subiro, ala terus aku tuan biro. Aqidah surah yang jimu tajar eh. Jadi, jenaruh di al-mu'minun Allahu shimeku yang jidah dunia. Taman nama sallallahu alaihi wasallam ku yang jidah dunia. Al-Quran yang jidah dunia. Pada itu, di lumiu, ku aku terima syaitan ga pandibirah yang jimu. Jenaruh matahayabu. At-Tariqa surah ga Allahu shimeku syaitan ku langjuan bu ya re no. Malaikari ga adi jemina pida. Adro pita kama kebami bimwa luga mukang yang maji do bamiane shooting star bo no cajui lebo adi cajui raga wish sudah macam mahu ada auzu pa macam syaitan ku malai gakang ini mami cemine pita tapi lu le syaitan dekang bo dekang tet time biro mukang ini malosh mekai malai gakang ini mami aku main jara ku to kuna thong na hari sore malasi le lepas tu kuna thong no Allah SWT mengatakan, Malaikat kau ini memang ada. At-Tariqa, An-Najmu Saqib, syaitan itu langjuan jemine pidara. Kalau kau jono pun ada, jono akidah lu, wish malu ni, jono ye tadmiri ku tembaya me, ada wish kat jono mukmin apa macam tu, no syaitan ini mayu ni, yongjimu aku titunara yongjimu. Ada cuma wish law macam mahu ada cuma a'udzu billahi minasy syaithanir rajim fa ma syaithan ku malaika kaung ni mana ya miaga jemine pida no an najmu saqib at-tariq suraga nya cuma thwet pore no syaithan ku long juan si de jemi ero chanoro ayat otika ni ayat otika ni Tersedi bukan, tersedi Allah SWT ada at-tariqa. Ya, macam mana? Nanti jamie asal an-najmu saqib jamie syaitan ku pita jamie pun Allah SWT jinzure biro mensure ludah ku Allah SWT no di ya keluar min bayni sulbi wa taraib. Apa ya joyu ame ya jinda? No ada yang terlarut. No tahu yang aku sombre biro alun dia mah. Tetapi dah tahu ye kan ni biro, no tahu ye kan ni. Luda upan sih na, bapa mana macam ni, kami logo Allah SWT teriak me, upan sih ni macam ni mudah teriak me. Eragu Allah SWT teri beri luda gu, inna hu ala rojihi la qadir. Tiap mana mana Allah SWT, eri luda gu, tapi ambian lebi lo, sembian thazi gu ada, soalan mukere surau min daru mukere, biro eri tiap mana ma, luda ni asen lo nane ma. Ala pengok tarik, pengkui tarik yari. Alung edi ni mah, poluin tinjali me. Edi ni mah, ala di negara di kafe itu, monto mulu tu ujau kuni nama lu tu ye Allah SWT. Tangkad pita ni biro,
ဖေရှားနိုင်ဆိုလဲရှိမှာမဟုတ်ဘူးဆိုပြီးတော့အဲဒီတော့တဆယ်တိနော်နောက်ရှိမှာကမိန်ကြတော့မှုခဲ့တယ်အဲ့တော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့အဲဒီတော့ဆက်တိကနေဆက်ခွန်တဲ့တိဆက်ခွန်တိကြည့်ကြရအောင်အဲဒီတော့ဆက်ခွန်မှာလောရှိမက်ကတဖန်ပြန်လဲပြီးတော့တက်တီထူပြီးတော့ချိန်ဆိုချိန်ဆိုပြီးတော့မိန်ကြတော့မှုတယ်လောရှိမက်ကဘယ်အရာဖြစ်ကိုတက်တီထူပြီးတော့ချိန်ပြီးမိန်တော့မှုတယ်ဆိုလို့ရှိရင
Zatirajir. Zatirajir. A Roger Suraga. Moo. A Roger Suraga. Moo. Wasamae. Zatirajir. Abdullah ibn Abbas. Radiallahu anhuma. Namufasiru Sahaba. Sahaba Tawaka Jimia. Radiallahu anhuma. Tani. We got Nami Joja de Mufasir. Quran Janome. Debebu. Debe. Shinli. تفسير لو كده چه پون كده نو مفسر و صحابة عبدالله بن عباس كا الرجع سرا مويه و بيورات ارو چنو رو دي تيبان بنا يما مويه عدونه سرا كا نو نيلون جي كا تمو ديا دي بين لري بو ألا ني بوره كا ما يكو ينوي لدي پي بيرو يكو ينوي لدي مو قانو ينو تتواره تتوا بيرو Mokongi yore kama, mo de pin a suzi vido, ala lila nare kama, ne yang chi, ne bu cheng jang, edi mo denga, the pampiana vido, mo yuwa donet, a raja, raja soa, the dilobo, a wada circulation mono. Yiku yung yabota debi and mo ya chala, bode and rebam and mo ya chala, subhanallah. Allah Shmega was Sama Iza Til Roger. A moo, a la moo, you are doomed to it. Who gong in King Allah Shmega? James Ubido, that day to be the main of it. You know, Allah Shmega Ayaro Cinema. Well, I'll do that. You saw there. Well, I'll do it. Kaba, maybe. Maybe in Jew, I was make a 32 bit of chains will be made on the way. Maybe in Jew, that you saw there. Equate, maybe. Equate, so that maybe in Jew, you look equate or cowpe din and a paupin. Pau yaw, I was made a load of him. Eddie, I was made a load of him. Cowpe din and a paupin. Eddie, equate, me jenny, twilight, and me jew, 32 bit of shmega. Main on the way, chains will be main on the way. Allah Shmega Bago may no mumle, Jane Vida Noma. Innahu la qawlun fasl. Innahu mocha. Mocha de beri a ti. Longwa, what generally use the cargo of the longwa, Jane de la qawlun fasl. Innahu to Quran Janome di. Who's a Quran Janome go? Nune. Eddie Quran Janome Galoshmega, Teddy to be the Quran Janome di. La qawlun fasl. Edi Quran Janomega, La Colum Fossil, Fossil Raga, Hakun Adlun. Hakun Adlun Mangane Zagad or Repide, Main or Repide, Adlun, Teyamiadare, Main or Repide. Quran Janomes Raga, Al Quranu Kalamullah. Quran Janomedi, Kalamullah Pide, Ibn Abbas Radiallahu Ta'an Hu Maga, Hakun, Fossil Raga, Hakun. Edi Quran Janu Mega Mangane Wa Hukumun Adlun Hukumun Adlun Quran Janu Mega Teyamiadare Ubri Rori Pide Subido Adada Kadada Rahimahullah Adlut Tafsir Pungere Innahu La Qawlun Fasul Quran Janu Medi Mangabi Teyamiadare Champide Amin Opshide Allah Shmein Opshide وَمَا هُوَ بِالْهَزْلِ قُرْآن جَنُمِ دِي نو الْهَزْلِ سُرَغَ تَيَوْ لَاوْن بِيَوْنَ زَغَارِ مَحُبُ قُرْآن جَنُمِ گَ تَيَوْ رَي جَن لَاوْن بِيَوْنَ جَن مَحُبُ مَنْ گَن بِي تَيَا مِيَا دَارِ مَيْن رُورِي قُرْآن جَنُمِ پِچِتِ رُو سَلَوِ رُو اللَّهُ شَمِ گَ الْكُفَّار نو مَيُونْ جِي دَ كُفَّار مِيَا نَ پَتَ بِي رُو تُو كُفَّار الْكُفَّار مَيُونْ جِي دَ دُو گَ Quran Janome go nyembe re du, Quran Janome go yonji lai na chema handa re du, na pata bi Allah Shmega mei no mure ayat o sangama. Innahum yakiduna kaida,
kafar al kafiru meyong jide du koran jano miego meyong jide du de garo yaki du na kaida miyo miyo du ha chansi jare priye tau jare papriye tau dale lu de go koran jano miego meyong ji ang koran jano miego ma payo ang miyo miyo chansi jare priye sen jare wa akidu kaida ayo 16 ma Allah shme ga e thuru ga adru priye shin sin ne thuru shin nga a shin me di le priye sin ne thuru da ga ai di lu rei go bedo ma ai di lu rei go bedo ma taya lan ma ma ya si bu pi do thuru twe no Allah shme ga sign ngan tha de pittan ni shi de so le chang ayo 16 ma Allah shme ga فمهل الكافرين أمهلهم رويدا فمهل الكافرين او تمنو ترو لوتالاي ترو ساون ساين بزي اتينيا تاوين جي بي بي اتينيا ترو كو داوا فاي كو بي بي قران جانو مي كو يونجي بو قران جانو مي كو لو فايو بيا كاي بي بي اتين تاوين جي بي ترو كو ام فمهل الكافرين ادي مي يونجي دي دو لي كو اون زيروهم امهلهم ترو كو لوتالاي نو သူတို့ကိုလွတ်ထားတဲ့အချင်းတစ်ခုပဲအမင်းဟုံးရူဝိုက်ဒါရူဝိုက်ဒါဆိုအချင်းခဏခဏတက်တစ်ခုပဲသူတို့တေးပြီးတဲ့နောက်မှာအလ္လာဟ်ဟူရှိမဲထံတော်တို့ပါတို့ပြန်มาဖြစ်တယ်သူတို့ဒါကအဲ့ဒီအချိန်မှာသူတို့ရဲ့ထိုက်တန်တဲ့ပြစ်ဒဏ်ကိုသူတို့ကြုံတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုအလ္လာဟ်ရှိမဲကဖမဟီလီလ်ကာဖီရီနာအမဟီလ်ဟုံးရူဝိုက်ဒါကူဖာရ်မူရှရီရီကိုလွတ်ထားလိုက်တဲ့နော်ကိုဖာတွေကိုလွတ်ထားလိုက်အာရှိမဲကသူတို့ကိုပြစ်တံပေးတော်မူနိုင်မယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုဒီအာရတော့7ကနေ16မှာလို့ရှိမဲကသတိပေးလို့ဆိုထားပါတယ်အဲ့တော့ကုရ်အန်ကျမ်းတော်မြတ်ဒီအလ္လာဟ်ဟူရှိမဲရဲ့အမိန့်တော်မခဘတ်တော်စကားတော်ကြီးဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဘုံတိုင်းလည်းဖတ်ယူလေ့လာလေ့ကျင့်ရမယ်နေ့စဉ်နဲ့အမျှကုရ်အန်ကျမ်းတော်မြတ်နဲ့ကိန်းကောင်လို့မြောက်နေ့စဉ်နေ့တိုင်းနေ့တိုင်းကျွန်တော်တို့ထမင်းစားရေတောက်တယ်မဟုတ်ဘူးလားအဲ့တော့ကုရ်အန်ကျမ်းတော်မြတ်လည်းနေ့တိုင်းဖတ်ယူရမယ်အစာအတောက်မစားဘူးမတောက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဘာဖြစ်မလဲခန္ဓာကိုချိနေမယ်ကျန်းမာရေးချွတ်တယ်လာမယ်နောက်ဆုံးမစားရင်အကြာကြီးမစားမတောက်ရင်လူသေးသွားမယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့လိုပဲအဲ့ဒီတဲ့ပို့ဆိုတာကကုရ်အန်ကျမ်းတော်မြတ်မဖတ်ယူရင်ကျွန်တော်တို့အီမန်အစ္စလာမ်ကိုမသိတော့ဘူးအော်ရှမင်းနဲ့ကင်းတော့တော့ကင်းဝေးသွားမယ်အစ္စလာမ်ဒါနာနဲ့ကင်းဝေးသွားမယ်ကုရ်အန်ကျမ်းတော်မြတ်ကိုမဖတ်ယူဘူးမလေ့လာဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကိုအစ္စလာမ်ကိုရတာနာအစ္စလာမ်ရဲ့တဘောမပေါတော့ဘူးကုရ်အန်ကျမ်းတော်မြတ်မဖတ်ယူမလေ့လာဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဖတ်ယူယုံတမယ်ပဲမဟုတ်ပဲဖတ်ယူပြီးတော့အသေးပေကိုနားလည်အောင်တက်စီတွေကိုမန်ကန်တဲ့တက်စီတွေကိုကျွန်တော်ဖတ်ယူရမယ်နေ့စဉ်နဲ့အမြအချင်းတစ်ခုတတ်မှတ်ပြီးတော့ကုရ်အန်ကျမ်းတော်မြတ်ကိုဖတ်ယူလေ့လာရမယ်ကုရ်အန်ကျမ်းတော်မြတ်ဒီဟူဒလ်လီလ်မူတတ်ကီးန်အလ္လာဟ်ဟူရှင်မဲကိုကြောက်ရွံ့ပြီးအမင့်နာခံတဲ့တကဝါရှင်များအတွေ့လူတော်စင်များအတွေ့ဟူဒန်ဟီဒါယာတရားလမ်းမှာပြသတဲ့ကျမ်းဖြစ်တယ်ဒီကျမ်းကိုကျွန်တော်တို့ကြောခိုင်းမယ်နောက်ဆုံးပြီးလာဆွန့်ပစ်ထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီဆုံးရှုံးနေတဲ့လူတွေကဖြစ်လိမ့်မယ်ဒီဒုနီယာအာခီရာရဲ့အောင်မြင်မှုလမ်းပြသည်ကုရ်အန်ကျမ်းတော်မြတ်ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ကုရ်အန်ကျမ်းတော်မြတ်ကိုဖတ်ရလေ့လာသဘောပေါက်နားလည်အောင်ကျွန်တော်နေ့စဉ်နဲ့များအချိန်သတ်မှတ်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဝလ္လာဟူဆူဘဟာနာဟူဝတအာလာအာလမ်ဝဆလလဟူမအလာရဆူလနာမုဟမ္မဒင်ဝအလာအာလီဟီဝဆဟဘီဟီအဂျမအင်ဝလ်ဟမ်ဒူလ illahi ရဘ်ဘီလ်အာလမီန်ဆူဘဟာနကလ္လာဟူမوبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته